Liam Woman. Aras mlaen at Elliot Evans. Gol mae Elliot Evans di cael tymor hyn. Yn cael gwyriad am Oli Hulbert yn dilyn. Yn syth at Dave Jones. Dim yn saff eto i'r Drenewydd. Liam Woman unwaith eto. Yn siarad gyrru'r bel fewn i'r cwrt. Cosby'n cael ei dynnu lawr ar ochr y cwrt Cosby. Cic rydd yw i. Elliot Evans ar cic rydd. Cael Cathy yn ei gadael i Elliot Evans. Heibio Dave Jones. Gol wych gan y myfyrwyr. Amlwg wedi cael ei ymarfer ar y cae ymarfer. A gol gynnar heiddiannol i y Met. Ydy'r Drenewydd yn gallu taro nôl. Yn syth wedi ildio. Yn penio. A peniad da oedd i fyd. Maen nhw wedi union i'r sgôr. A Jack Kelly gath y gol. Y gol gyntaf fe o'r tymor. 6 munud wedi mynd. 2 gol yn barod. Y tafliad holl ffordd i'r cwrt. Elliot Evans o bell. Gwych. Ail gol Elliot Evans heno. A hwnna yn berffeth. Mae yna adloniant yma heno yng Nghyn Coed. Woman. Ond troi'n dda. Chwarae gyda'i gilydd yn dda nawr. Pasio slick. Woman mewn i'r canol. Mae Elliot Evans mewn lle. Elliot Evans ar ei hat-trick. Trio gwythio'r bel o dan Dave Jones. Digon amser da fe. Dim ffordd trwyddo. Ryan Edwards yn dawnsio heibio i Jack Davies. Ryan Edwards yn dal i fynd. Yn dawnsio heibio. 2 arall. Nick Christian yn y cwrt. Y croes yn dy fewn. A gol i rwyd ei hun. Na! Achub y dydd oedd Alex Lang ar bediad gwych. Yn ôl gic cornel dath gol y Drenewydd. Chwaraewyr Drenewydd yn glwstwr. Wedi gwahanu nawr McAllister. Mas at Jordan Evans. Ail groesiad i fewn. Yn cael ei benio ag arbediad campus gan Lang. Lang yn achub y dydd pan mae'r bel yn dod at gol. Jordan Evans yn cael y bel at Ofori. Ofori'n ergydio. Modfeddi oedd hwnna dros y trawst. Y Met sydd wedi cael y gorau o'r munudau diwetha. Ond Lang methu dyrnu mas yn rhy bell. McAllister oedd yr ergyd. Mae Ryan Kenny yn chwythu chwiban. A mae drosedd Lang wedi aros ar lawr. Un o golwyr gorau gyngred Will Fuller yn dod mlaen yn lle Alex Lang sydd wedi cael gêm dda. Kelly mas at Jordan Evans. Oedd bas na tu ôl iddo fe. Jordan Evans yn un dda. Gael y bel mlaen at Jamie Breeze. James Davies. Yn llwyddo i gyrraedd y bel ond mae fe yn y gornel. Evans. At y posib pell o'n mynd. Ac yn fflachio heibio i Will Fuller. Yn fflachio heibio i'r postyn. A Ryan Kenny yn chwythu ei chwiban. For the first half an hour, we were outstanding, some of the best football that we've played, and we spoke about it at half-time. We wanted to get our shots off, which we did. We scored the early goal. We could have scored maybe 3 more, and I think that that's how good we were first half. We were resolute. We defended well. We won our headers. We blocked crosses. We got into spaces. So yeah, pleased with the 3 points.